Diyos, maray na hapon po sa indogabos mga tugang ko kay Kristo. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod tabi ang gabo sa pagpamibi kang orasyo emperata. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob ang sa imong kabuotan na atamanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po kita. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyon. Pasasalamat ni Paula Marie Pirillo and family for birthday blessings ni Eileen Avila. Pasasalamat kang Suriao family for birthday blessing ni Henry Sia. Pasasalamat ni Rosalina D. Roy Buenconsejo and family, Malo Orozco, Mildred Narvaez, asin ni Ryan Altavano and family. Special na intensyon kahagadan ni Josephine M. Lorejo and family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na mga kalag, para sa kalag ni Lydia asin Eduardo dulot kang Sadili family, para kay Maria dulot ni Emily Espenas, para kay Eduardo Sr. asin Lydia dulot kang Luna family, para kay sa kalag ni Elmer dulot ni Susan Fragata, para kay Bonifacia asin Roberto dulot ni Analiza A. Owarde, sa kalag ni Marlon asin Josephine dulot kang Trillanes asin Bercasio family, para kay Maxima dulot kang Saong family, para sa kalag ni na Ronald Joseph Jesus asin Seriaca dulot kang Canyo family, para sa gabos na kalag ni dulot ni Malo Orozco, para sa kalag ni Godofredo II, Adela, Ronnie, asin Noel, dulot ni Irene Hernando. Sa kalag ni Moises, asin Rosalina, dulot kang Sadile family. Para sa gabos na kalag, asin sa kalag ni Ricardo, dulot ni Ryan Altabano and family.
Ngunyan iyo an enot na Domingo kan Kwaresma. Banwaan nin Diyos, matindog tabi ang gabos, asin awito ng awit sa pagpuon. Diyos tinumulo sa Diyos ni pagkaon sa iya magsarama sa Diyos sa Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Misa antisipada para sa agang Domingo, yaon na kita sa enot na Domingo kan Kwaresma. Pinunan niya to kan Miyerkules an 40 aldaw kan sa tuyang paghingowa na makisumaro sa pagsakit asin kagalanan kan sa tuyang kagurangnan tanganing magkanigo kitang makisumaro sa saiyaman na kapangganahan. Ngunyan mga tugang, midbidon ta po an sa tuyang mga pagkukulang. Ihagad ininintawad sa mahal na Diyos tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, talagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, sa Santos, asin sa Indo mga tugang na ako'y pamigbi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, Diyos na makakamhan warasan sa mo, nahuli kaining taon-taon na gawi, kan sakramento kan Kwaresma, magtalubo kami sa pagkasabot kan misteryo ni Kristo, asin makaarog sa mga bunga kaini sa angay na pagkabuhay liwan. Uli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo, sa imong aki na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, nanuga ang Diyos kinuwe na daina mapadaragiraray nin baha, an panuga itinao sa paagi nin sarong tanda, an hablon dawani sa panganoron. Ilinigtas nin Diyos ang pamilya na naghihinanyog sa iyang tataramon. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Henesis. Danga nagsabi ang Diyos kinuwe asin an sa kaiba niyang mga aki. Uya, nakikipagtipan ako sa Indo, asin sa Indong kapag arakian na sa lihid sa Indo. Sa gabos, nakaiba nindong may buhay, mga gamgam, asin mga hayop. Gabos na may buhay sa daga, nakaiba nindo. Gabos na nagluwas sa arka. Gabos na may buhay sa daga, makikipagtipan ako sa Indo.
Daiman gagadanon ang gabos na laman, huli kan tubig sa dilubyo. Asin mayo ng dilubyo, an maraot kan daga. Nagsabi ang Diyos, ini ang tanda kan pakikipagtipan ko sa indo. Ako, kamo, asin ang gabos na kairiban nindong may buhay, para sa daing sagkod na kapag-arakian. An sakong arko, ibubugta ko sa panganuron asin magiging tanda, kantipan para sako, asin para sa daga. Tara, pagtipon ko na ang mga panganuron sa ibabaw kang daga, asin magpahiling kan hablon dawani, na panganuron nagigirumdumon ko, antipan ko sa indo sa kasagabos na may buhay. Gabos na laman, asin mayo ng dilubyo, an maraot sa gabos na laman. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An sa imong mga dalan o kagurangnan, pagkamuot asin katotoohan, para sa nag-uutob kan sa imong tipan. An sa imong mga dalan o kagurangnan, pagkamuot asin katotoohan para sa nag-uutob kan sa imong tipan. An mga dalan mo kagurangnan, imunda mo sako. An sa imong mga paagi, itukdo mo sako. Patapaka ako sa imong katotoohan, asin tukdo Huli ta ika ang Diyos na sa kong kaligtasan, asin sa imo ako naglaom, bilog na aldaw. An sa imong mga dalan o kagurangnan, pagkamuot asin katotoohan para sa nag-uutob kan sa imong tipan. Girumdumuhan sa imong pagmakulog kagurangnan, asinan sa imong mga pagkaherak na kaidto pa iyan, an mga kasalan kan sa kong pagkaaki, asin an sa kong mga kasumbikalan, dai pagkulibata, sosog sa imong pagmakulog, girumduma ako alang-alang sa karahayan mo kagurangnan. An sa imong mga dalan o kagurangnan, pagkamuot asin katotoohan para sa nag-uutob kan sa imong tipan. Marhay asin matanos ang kagurangnan, kaya itutukdo niya sa parakasala ang dalan. Papatungtungon niya ang tama sa mga nagpapakumbaba, asin tutukdoan niya ang sa iyang dalan ang mga mapakumbaba. An sa imong mga dalan o kagurangnan, pagkamuot asin katotoohan para sa nag-uutob kan sa imong tipan. An ikaduwang babasahon, nagpapasabot kan paglinig sa katawohan sa paagi ni Kristo Jesus. Ipinagrukyaw ni San Pedro na ang tubig sa baha, tanda kan bunyag na naglilinig kan satong mga kasalan. Hinanjugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Si Kristo man makasaro na nagtios para sa mga kasalan, an matanos para sa mga tampalasan, tanganing ikahatod kamo sa Diyos, ginadan sa laman, binuhay sa Espiritu. Dangan nagduman man siya sa pagharubay kan mga espiritu na nasa bilanggoan, nakaidto nagsuwail, mantang matinios na naghalat ang Diyos, kan mga aldaw na ginibo ni Noe an arka. Kung saan ang pagkapira o 8 katawo na iligtas huli kan tubig. An ilinadawan yu niyan ang nagligtas sa indo. An bunyag, bako ini paghali nin ati nin laman, kundi paghagad sa Diyos nin malinaw na konsensya. Huli kan pagkabuhay liwat na Jesucristo, si pagpalangit na yaon na sa too kan Diyos, sakop ang mga angheles, potestades, asin mga kapangyarihan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo.
kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagrokyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos, Kamurawayan sa imo kagurangnan. tulos, inalaw si Jesus kan Espiritu pa disyerto. Ituon siya sa disyerto 40 aldaw. Sinusugutan ni Satanas, nasa tahaw kan mga lalaw na hayop, asinan mga angheles naglilingkod sa iya. Pagkatapos, ipadakop si Juan, uminabot si Jesus sa Galilea, ihinarubay ang ebanghelyo kan Diyos, asin nagsasabi, nautob na ang panahon, asin harani na ang kahadean kan Diyos. Magbarakli kamo, asin magturubod sa ebanghelyo kan Diyos. Mga tugang kong namumutan, ang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good afternoon. Misa antisipada para sa agang Domingo. Enot na Domingo na po sa aga kan Kwaresma. Every first Sunday of Lent, nadadangog niya to ang istorya manunungod sa tentasyon na inatubang kan sa tuyang kagurangnan. Ang binasa niya to nga na version, iyo ang version ni Marcos, ni San Marcos. Sa version ni San Mateo, mas specific, sinaro-saro, suklase, nin tentasyon na dinaogkan sa tuyang kagurangnan. As in, ini an saro man sanaan katuyuhan ka ini natukdoan, ang lambang saro sa tuya, kung paano po niya to madaog ang tentasyon sa satuyang buhay. What are these temptations na inatubang kan sa tuyang kagurangnan duman sa disyerto? Temptation of power, wealth, or money, and temptation of title or security. Iyan ang parehas na mga tentasyon na padagos pong inaatubang manyato sa satuyang pagkabuhay. Lalong-lalo na po sa konteksto kaining panahonin Kwaresma. Naramduman ko si Father Jerry Orbus sa iyang libro, sabi niya, inidaang power, money, titles or security are the fruits of life. Bunga kan buhay. Pero ang Diyos, God, family, and friends are the roots of life. Gamot kan buhay. We can manage without the fruits. Maski mayong kapangyarihan, mayong kwarta, mayong seguridad o titulo, mabubuhay kita. But we cannot stand life without our roots. Na mayo ang Diyos, mayo ang satuyang pamilya, asinan satuyang mga katuon. Kaya ngunyan, iyan ang parehas na mensaheng gusto kan satuyang kagurangnan na satuya pong maguno. Tanganing madaog man yato ang tentasyon sa satuyang buhay. But first of all, we need to accept the reality of temptation, the reality of evil. Naigwanin demonyo, naigwanin tentasyon sa buhay niya to. Otherwise, dahita man ini makukonfront, dahita man ma-overcome, kung dahita akoon na totoo ang tentasyon. May sarong gurang na kayo ito, tigahambugan niya sa mga barkada niya. Pag edad niyang 65, sabi niya, dahil na da siya nagkakasala. Dahil na da siyang tentasyon. Tapos sabi niya, kang nag-edad ngayon akong 62, dahil na ako, nagsisigarilyo, tinalikdan ko na sa pagsigarilyo ko. Pag edad ko ngayong 63, so pag inom ko naman ang hinali ko. Pag edad kong 64, dahil na ako nagsusugal, dahil na ako nagbubulang. So, dahil naman ngayon ako nagkakasala. Pero midbid siya kan mga barkada niya, ano ngayang sekreto mo, tanahali mo ito, gabos? Sabi niya, willpower sana. Willpower, determinasyon, kusog kibuot. Hinapot siya kan sarong padihon niya, tamidbid kan padihon na babaero. O paano ngayon sa pambabae mo?
Willpower pa ngaya? Sabi kan lalaki, bako naman, power failure na ngaya. Dahil ng kusog. Mga tugang ang tentasyon nangangaiponin, will power. I hope when we are confronted with temptation, we will not experience a power failure na magluyaan sa tuyang buot. Instead, magkaigwa po kita, nin kusog buot, tanganing daugon siya. Ang tentasyon, aram po nindo mga tugang, minaabot sa tao at the least expected times and ways. Sabi ko nga ni Permide, man po minapahilingan demonyong makatakot, may sungay. He would appear very cunning and subtle. Imagine, 40 days na sa disyerto, an sa tuyang kagurangnan, sa kaluminuwas su demonyong magtintar sa iya. Ano so enot na tentasyon? Aber daw, gutomon ka na, 40 aldaw ka na dahi nagkakaon, you were fasting. Gibuhan na ining gapo na tinapay. That was the temptation of power. Ipinahiling sa iya sa syudad. Itao ko sa imo gabos ang syudad na ini. Ang kahadean na ini, basta lumuhod ka sa kuya. What was that kind of temptation? Temptation of money or wealth. Ano sa ultimong tentasyon sa iya? 40 días na siya duman. Sabi sa iya, sige na, lukso na dyan. Anyway, sasaluhon ka man kan mga anghel ni Diyos. Temptation of title or temptation of security. Iyo man bagay na yan mga tentasyon na tiga atubang ta. Only that, the devil would appear to us very subtle and cunning. Sabi ko nga ni, dahil manasungay minapahiling sa to. Minapahiling sa to, magayuno na maray. Kwarta, posisyon, magayon, na babae, guwapong lalaki. Kung mag-appear siguro ang demonyong makatakot, dahil ka man madadarab ako. Minapahiling ang demonyo na minapresentar sa tuya sa magayunon na paagi. Sabi kan mga gurang, dahil ko po'y ninalilingawan, kung hain ang debosyon, yaon ang tentasyon. Kaya mas dakol daa sa daog kang simbahan ang nakadeploy na demonyo. Totoo po yan. Ang kataning mo habang nagmimisa, yan, kukuahon sa cellphone, boringon man ngayang sermon ni Father, yan. Or scroll sa Facebook, demonyo iyan. Yan. Habang nagdadangog kan sermon, may mahinging, pagturok-turok na ko na ngaya. Yan. Kung hain ang debosyon, yaon ang tentasyon. And temptations are real. It's all around us. Yaon ini sa palibuta. Only that, people would always find justification. Tanganing mahulog o madarakan kasalan. Sasabihon niya sa sadiri niya, nagkasala ngaya ako, Father, sapagkat ako'y tao lamang. Sabi ngaya sa kanta, ang tao'y marupo, kay daling lumimot. Bako? Iyo naman sa nangayan, naatiana ako, maglabog na lugod ako. Anyway ngaya, everybody is doing it. Sa opisina ngaya, gabos man sinda nagigibo kayan, perming may kickback. So I might as well do it also. Diba? Justification yan. Iyan tigsasabi, so mga kaklase ko ngayon, nagkukurupyahan man. Nagka-copy-paste man ngaya kang thesis. I might as well do it. Also. Yan, ang tentasyon, tunay. Kaya, ano dapat ang maging attitude ta sa tentasyon? Ano dapat ang disposition kan tao sa atubang ng tentasyon? Enot, dapat sabihon ta sa satuyang sadiri na ang tentasyon, kaya tapong iwasan. Kaya tang madaog. Sabiha daw iyan sa kataning mo, kaya mo iyan tagalan ang pirot mo, bain ang una pagturog. Temptations can be avoided. It can be overcome.
Sa video 5, paboritohon perming kantahon itong kanta ni Eva Eugenio. Di ba? Itong tukso, layuan mo ako. Nga daw tada ita nagigibo sa satuyang buhay. Oh. Dapat iyan permi ang team song tab. Kada bes na titintaran kita, makanta kita kang kanta ni Eva Eugenio. Kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng puso sinugatan, kay rami ng matang pinaluha, o tukso, layuan mo ako. Yan. Ang iba ugaring sa tuya, tukso, lapitan mo ako. Lalo kang Valentine's Day. Oh. Fasting and abstinence. Masiramon sa chicken joy. Di ba? Oh. Nagpapadara kaya kita. Dapat itaramta sa satuyang sadiri na ang tentasyon kaya tapong daugon. And so we avoid the occasions of sins. What are the occasions of sins? Things, bagay, people, places. Ano ang mga bagay nagdadara sa imo sa kasalan? Baka ang cellphone mo. O, tas sige mo na sa nanghilingki kung ano-anong TikTok dyan. O. Sisayan mga tawong nagdadara sa imo sa tentasyon. O, iwasan mo. Anong lugar ang tigdudumanan mo na kung sa'y nagkakasala ka? Iwasan mo. These are occasions of sin. Yan. And kung kita da magdulag sa tentasyon, siguraduhon ta na dahi ta pagtaoan sa tuyang address o sa tuyang cellphone number. Tanganing dahi kita mako akan demonyo. Yan. Sunod, paano ta madadaog ang tentasyon? Sa paaginin, pamibi, prayer. Kapag kita nangadji, that means we trust not in our own power, but we trust more on the power of God. Kaya we should pray. Sabi kaiyan, it is better to be considered a coward in temptation and flee than try to be a hero and fall. Sa atubang kan tentasyon, sa atubang kan demonyo, marahay pang sabihon na talaw ka, buntol ka, kaysa mag-isug-isugan ka, malagapa ka man sana. And so we should pray that when we have the opportunity to commit sin, you will never have the courage. Fasting and abstinence. Oh, nahiling mo na sa chicken joy. Sana day ka magkusog buot na kaunon ito. Pray also that when you have the courage, you will never have the opportunity. Makusugo na subuot mo. Sana dahi ka magkaigwang oportunidad. Plinano mo na, binantayan mo na sa kaiwal mo, sa iskinita, tagusto mo na talagang saksakon. Makusugo na subuot mo. Sana dahi mag-agi sa kaiwal mo. Dahi ka man lugod magkaigwanin oportunidad. That's why we need to pray. Ang pangtulong paagi, paano madaog ang tentasyon? Ano po? Sakripisyo. Kaya nga ni, tigsasabi sa tuya mo niya na panahonin Kwaresma. Ano pong sabi sa tuya? Tulong bagay ang dapat ang gibuhon. Aside from prayer, we should engage ourselves in fasting and abstinence. Pero so fasting and abstinence, na bako ang tuyo mo mag-diet? Tamang-tama ngaya. Kwaresma, masaday-saday ang tiyan ko. Tama kakadayet ako. It's all about dying to oneself. It's not about diet, ang fasting and abstinence. So of course, good works, gibong herap, pagtabang sa kapwa, and hopefully, daing social media, kadakol kayang nagtatabang, perming nakapost. Nga ta daw iya, ma-feeding. Selfie, nag-distribute kay mga pagkaon, nagtabang sa tao. This time around, kung magibo kanin karahayan, sabi ka iyan, you should have this clear intention and motives and not pakitang tao lang. No to external observance
but to interior dispositions. Iyan ang mas importante sa satuyang kagurang na. Pero may kinitig si share ta. Saro inikan mga day ko nalilingawan na experience ko as a priest. Kang Ash Wednesday baga po. Oh. So enot pa, kang aki pa ako, napadi nangyari ini. May sarong babae malaog sa opisina. Nagpa-cruise. Pag-abot digdi sa inutan, ara mo, bago ko siya nalagan kay cruise, tinawan ako kay warning. O pakiulay nga ni, Father, pwede ngayang salit sa ng cruise ang ilaag mo sa angog ko ta. Mararaot niya ang make-up ko. Sabi ko, wow, madam. Oh. Sasabihon ko pa naman sa imongon yan. So formula sa imposition sa forehead kang krus. Anong tigsasabi? Girum dumatawo, na ikaabo, asin sa abo ka, mabalik o mapulik. Oh, kaya sabi ko, habang tiglalaag ko sa krusaya, pinuon ko po digdi, girum dumamadam, na ikatawo, ikaabo, asin sa abo ka, mabalik. Ayan ang magayon na reminder sa tuya ngunyan. Abo lang po kita. Kaya wag abusado. Wag aburido. Wag magmamalaki para pagdating ng panahon, hindi ka abunado. Gabus abo. Abusado, aburido, o abunado. So, namumutan ko mga tugang, rumdumunta po inigabos. Ang tentasyon in itself, per se, is not a sin. Bako man kasalan ang tentasyon. Ang tentasyon po, nagiging kasalan kung minapadara kita sa tentasyon. Sabi nga ni Kayan, hate the sin, but love the sinner. Hate the sin, but love temptation. Why? Because temptations are valuable and important. Importante sinda sa satuyang buhay. They are test of love and obedience. Nagkakaigwa kita ng oportunidad to make a choice. Lalong-lalo na ngunyan sa konteksto kan Kwaresma, are we for Christ or for Satan? Kaya ngunyan, na Kwaresma, itauta daw po, let us lend ourselves to God this season of Lent. Let us try to be on the side of Christ, the victor, and not on the side of Satan, the loser. Amen? Sa ngaran ka naman, Aki, as in the Espiritu Santo. Amen. Matindog kita gabos. Ipahayag niya to sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ke Hesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ke Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, namimibi kami pahil nga ang labi-labing bendisyon sa imong banwaan tanganing mapapusog ang paglaom sa panahonin kahurasaan, mapakusog ang kabagsikan sa panahonin sugot, mawarasan in daing sagkod na pagtubos. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya sa kada petisyon masabi kita, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamiibig. Tanganing ang pagharubay kan simbahan sa bilog na kinaban, na ang kahadean kan Diyos uya na, makaabot sa mga puso kan mga urog na nangangaipon nin pagbakli, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, makalaog kita sa Espiritu kan Kwaresma, asin dai magkulang sa pagpamibi, pag-ayuno asin paglimos,
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing udok sa buot na magpasiring kita sa langtad, kaiba si Jesus. Asin midbidon niya to ang satuyang tunay na pagkatawo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pagsakit kan mga nagpapaasan kan krus ning kahilangan, ikasaro ninda sa pasyon ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos niya tong mga gadan. Warasan kan Diyos nin katuninongan asin kapahingaloan na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no nama, inanyugaan sa muyang pamibi, na dinudulot niya mo sa pagtubod. Padagos mong ipamati sa mo, ang sa imong pagkamot mantang nagsusunod kami sa pangapodan mo, na mag-ayuno asin magsayuma sa sadiri, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Ano man nakarayan, nasa tuyang nag-iibon, iyan huli lamang sa Diyos na nag-iibon ikaw. Minaray kitang gamiton, at sa tuyang kagurangnan, sa pagbalangibog niyan, at kakalingkasan ikaw. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako man lugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, gibuha kaming angay, asin maninigong magdulot kaining mga atang, nahuli kaini nagseselebrar kami, kan kapinunan kaining ginagalang na panahon, kan sakramento, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa saimong itaas ang espiritu, mga puso, initaas mina magpasalamat sa kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na lanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Na sa 40 aldaw, nag-aayuno sa mga kinabano na kakanon. Pinabanal niya ining kaugalian sa paaginin pag-ayuno asin naglilikay sa gabos na padagka kanhalas kay itong panahon, datukdoan kaming daugon, an kalapaan ning karatan, tanganing sa pagselebrar, kan misteryo Pascual sa banal na paghurup-hurup, katapos-tapusi, makabalyo kami sa daing sagkod na Paskwa. Kaya kayba, kan kadakol-dakol na angheles sa sinisantos, nag-aawit kami sa imo kan himno, nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi.
Pangalan ni Kananggadan Banal, burabo din gabawas na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami, pabanala ka ng buon kan sa imong Espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamo gabuos, asin magkakan ka ini. Tayo niyan sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabuos asin mag-inom kay ini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkaganan mo kaburangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahaya. Sa doon na Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, nasin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarag, na kaming nagpapaginabang kan hawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumdumasa sa imong pagkaherak, ano sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Nawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin mandigta sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas, nga si Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilinga, an sa mong mga kasalan, kunian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, an katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa Indo, Asin sa imong sa tuya po mo niya espiritu. nahiras sa dambang saro, anin ako niya tong katuninongan. Peace be with you. Cordero ka Diyos na nagpaparang ang mga kasalan at ginawan, kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang ang mga kasalan at ginawan, kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang ng mga kasalan at ginawan, awi kami Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, pananan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Anawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may herako na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi,
Mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Pagan, asin mapapahasang kakanasin ninong kamo, kan grasya, dulot ni Jesu Cristo. Jesus at aram, min kaligtasan, tugo na bayan sa kasalan. Ako ang sakripisyo sa krus ni pagkamo. Madyak among mga napapagan, asin napapahasang kan grasya, dulot ni Jesu Cristo. Jesus rurabot, min biyaya, tumingin buhay na mamuraway. Magbanlaw sa labas na sapat, hugasin at mga sala. Kamong mga napapagan, asin napapahasang mundo. Kakanasin inyong kamo, kan grasya, dulot ni Jesu Cristo. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami na kaming nabasog, kan langit no na tinapay, nahuli ka ini. Ang pagtubod pinapakusog, ang paglaom pinapapusog, asin ang pagkamuot pinapaurog. Tanganing makanood kaming magutom sa iya, ang buhay asin tunay na tinapay, asin mabuhay kami sa lambang tataramon na minagikan sa imong nguso. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin ikaduwang koleksyon para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 33,356 pesos may 80 sentimos. Ang naambag niya to sa siring na oras kang misa, nag-abot po sa 4,342 pesos may 30 sentimos. Ang ikaduwang collection nag-abot man po sa 5,281 pesos may 10 sentimos para po ini sa CBCP Episcopal Commission on Healthcare.
Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Hali po sa mga minasunod na mga anonymous. 1,500 pesos, apat na tig 500 pesos, asing 200 pesos. Donation through GCash, 3,025 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huling bendisyon. Ang kagurangan, mapas sa Indo, Asin sa imong Ido espiritu. ko an payo asin maghagad nin bendisyon. Kagurangnan, namimibi kami pahiliga ang labilabing bendisyon sa imong banwaan, tanganing mapapusog ang paglaom sa panahonin kahurasaan, mapakusog ang kabagsikan sa panahonin sugot, mawarasan indaing sagkod na pagtubos, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. asin bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin mahiherakon, na nama ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw ka mo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Daig sisay man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Daig sisay man ang nagagalang para sa sarili lamang. Kinagabos may paninimbaga sa Kitagabos pinirin po ni Diyos sa pagkamo. Kitagabos pinirin po ni Diyos sa pagkamo. Salamat po, asin Diyos maray na hapon.